Ya, ma kerseenn hiraezhus. Dre forzh bevañ bemdez a ren ur vuhez kalet a-walc'h a-wechoù ez eer da gavout repu e-barzh hunvreoù. Hogen arabat e vefe chom re bell amzer gwaskedet enno rak an dihun mod-all a c'hall bezañ start. Sed a zo c'hoarvezet ganin un tammig. Empentiñ a raen e c'hellfen bezañ e koublad ganti pa ouien e vefe diaes dont a-benn dezhi memes tra. Huñvreet em eus betek re. Komzet em eus anezhi gant ur mignon hag a guzulias ac'hanon fur hag onest. Ha talvoudus e voe pa lakaas ac'hanon da vezañ dihunet un tamm a-nevez a-benn ar fin. Aze a zo bet un disouezhenn evidon memes tra. Bremañ, hiziv, pa 'm eus kejet ganti teir gwech e-pad an endervezh ha pa 'm bije bet tro da doullañ kaoz ganti dre m'en em gavemp ni hon-daou hepken, evel a blij din kement, ez eo a-boan ma 'm eus soñjet disklêriañ dezhi ar santimant bihanañ eus an holl re a zougan eviti e gwir. N'eus ket lavaret netra dezhi. Ken gwirvoudel eo ar vuhez fetis, dihunet, p'en em gaver evel-se penn-ouzh-penn gant an hini a garer hag en ul lec'h na zere ket ouzh un disklêriadenn garantez ouzhpenn. Ma 'm eus lezet an traoù da vont, hep embregiñ ar striv disterañ en he c'heñver evit klask wallañ anezhi e doare pe zoare. Chomet on mut koulz lavaret. Deuet on a-benn da vezañ hegarat ganti. An dra-se 'vo ket kollet bepred. Ha mousc'hoarzhet em eus dezhi hag hi zo bet ken newen ha ken karadek all em c'heñver. Sañset n'emañ ket hi o c'hortoz tra pe dra diganin, forzh penaos, pa ne oar ket ma dedenn outi. Ma c'hellfen lavarout eo tremenet mat-tre pep tra ganti hiziv a-benn ar fin. Laouen on o vezañ gwelet anezhi atav. Atav ken dinamm ha ken koant, ha setu tout. Hogen, bez' ez eus ar gerseenn-se, pounner, e-kreiz ma stomok, goullo. Ar santimant e vefe tonket din na vezañ ganti biken. Ar santad n'em bije ket ar gwir da vezañ ganti. Evel ma vefe rediet din, kemennet din lezel anezhi da redek kuit a-ziwar ma daouarn karantezus. Ken kalet eo, ken direizh. Pa garan anezhi bepred. Dav din anzav n'on ket sur e vefe hi e karantez ganin n'eus forzh penaos. O mell an dra-se n'eo ket lavaret kennebeut e ne vije ket. Mousc'hoarzhin a ra ouzhin 'vel atô. Hag un nebeud perzhioù boutin hon eus. Me zo sur a-walc'h memes tra am befe ur chañs ganti. Met marteze en ul lec'h all, un deiz all, tro-dro degouezhioù all, na c'hoazh en ur vuhez all. Emañ o vont da achapiñ diouzhin atav, ma ne gemeran ket anezhi bremañ, ha kollet e vo da viken. Sur eo. Emañ o vont da genderc'hel gant e hent, pell diouzhin, ha me dilezet en Ankoun. N'en em gavimp ket mui pep sizhun en hevelep lec'h evel a zo bet ar bloaz-mañ. Ha war e hent nevez da zont e kejo gant tud nevez, e welo paotred nevez dreist-holl. Ha marteze a-walc'h e tibabo unan anezho. Ha me, ar paourkaezh den berzet din, bezañ ganti a vo bet disoñjet buan. Chomet war-lerc'h un dra c'hwitet. Ya, kerse am eus. N'eo ket reizh. Hiraezh, direizh. Gwechoù zo evel bremañ ma karfen kement bezañ heñvel ouzh ar re all evit gallout kaout ar gwir da vevañ heñvel outo, evit gallout, a-benn ar fin, bezañ e kouplad ganti un deiz pe gant ur vaouez evelti. Un tamm heñvel ouzh an tropellad e seblant bezañ hi. Disoursi eo, digudenn eo, met dibar en o zouez koulskoude. Lugernus evel ar steredenn a c'hellin biken tizhout. Ar plac'h nemeti evel m'emañ.